Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan kami dari kelompok 8 Kimia Lingkungan dengan saya sendiri Erika Dewi dan teman saya Saya Sari, saya Aulia Zara tersebut. Baik teman-teman, kita udah nggak asik lagi kan kalau dengar yang namanya pencemaran udara. Nah, kira-kira apa faktor penyebab dari pencemaran udara? Jadi pencemaran udara itu bisa terjadi akibat dari berbagai aktivitas manusia, misalnya seperti pembakaran sampah, asap rokok, asap rumah tangga, atau asap industri. Nah, kira-kira untuk permasalahan ini, apa sih solusi yang bisa kita lakukan untuk meminimalisir dampak dari pencemaran udara? Nah, di sini kami dari kelompok 8 mata kuliah kimia lingkungan akan melakukan praktik sederhana untuk mengurangi atau memperbaiki udara yang sudah tercemar, yaitu dengan cara reboisasi sebagai solusi pencemaran udara. Adapun untuk persiapan alat dan bahan, di sini kami untuk alat menyiapkan cangkul dan pisau. Untuk bahan tentu saja kita akan menyiapkan tanah, pot bunga, tanaman hijau. Nah, untuk tahap pelaksanaannya sendiri sangat sederhana ya teman-teman. Jadi kita cukup menyiapkan tanah yang subur, itu tanah hasil dari pembakaran sampah. Jadi tanah ini akan kita gunakan untuk menanam tanaman-tanaman yang tadi sudah kita siapkan. Nah, apabila seluruh pot sudah terisi dengan tanah, selanjutnya kita akan melakukan proses penanaman tanaman yang sudah kita pilih tadi. Apabila tanaman-tanaman tadi sudah kita tanam seluruhnya ke dalam pot, maka tanaman tersebut akan kita sebar di berbagai titik di Desa Karangrejo, Kecamatan Gunung Mangkugas, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara. Baiklah, kami dari kelompok 8 mengucapkan banyak terima kasih kepada teman-teman yang sudah bersedia menonton video ini. Semoga dengan adanya video ini membuahkan manfaat pada teman-teman dan menumbuhkan rasa kesadaran cinta kita terhadap lingkungan. Mari kita jaga lingkungan kita, mari kita jaga udara kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.